Turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata i bas kita PJJ minggu enda ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh ayat 29. Ogeken kami jenda, Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh 29, katana bagenda. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna bage pe kalak si seri pendahinna ras ia. Jenari nina man kalak e, "O teman-teman, ietehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahan Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna. Labo saja i Epesus, tapi pe menam i belang-belang Propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sebab labo saja perusahaanta enda icekuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin, e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda ngamuk kalak e, janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus." Guntar kuta e ibahanna, itangkapna Gayus ras Aristarkus, kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Terjeng jenda. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, tema si ibereken man banta e me kap kembangken usaha si mehuli. Kekelengen Tuhan, enda pengembangen entrepreneurship i bas minggu enda ibereken gerejanta dalanta rukur kerna usaha si enggo silakoken seh bas paksa enda. Kekelengen Tuhan, mungkin guna meteh makna ntah pe pesan si terkandung arah enda, mari sipelajari latar belakang ntah pe konteks bahanta enda itulisken. Ituriken i jenda maka lit sada pengusaha si ternama, piga-piga si erdahinna, e me si tergelar Demetrius. Ia erban patung, ras patung-patung enda idayaken. E me patung-patung si lit kaitenna ras penembahen Dewi Artemis si ipahami kalak Epesus. Jadi, kalak enda enggo termasuk sukses. Labo ia ngenca, melala nge si deban pe pengusaha, pengerajin patung enda, pengusaha pirak. Si kerinana bersangkut paut ras perbinagan. Nah, kekelengen Tuhan, tupung reh Paulus ku Epesus enda guna erberita si meriah, lakona patung enda enggo agak turun ia. Erkiteken sope Paulus reh, kalak enda memang nembah dewi-dewi Artemis i rumah-rumah pertotonna, janah idayaken pe benda-benda rumah pertoton e man si nterem i bas pasar-pasar bage kira-kira. Jadi tupung reh Paulus, Paulus erberita maka patung e labo Dibata, e manusia erbanca, jadi labo layak untuk disembah. Bage me nina Paulus man kerina masyarakat. Nah, alu bage, alu perkataan Paulus, alu penginjilan si ilakoken Paulus, terganggu si apa, si Demetrius ras teman-temanna. Terganggu erkiteken kurangna kalak pembeli, pembeli patung si enggo ibahanna. Jadi marahlah, ada kemarahan dalam dirinya. E maka merawa ia, erpekat ia, erpekat artina ersada, mempersatukan Janah si Demetrius inilah memprovokatori teman-temanna si seri pendahinna bage kira-kira. Pepulungna kerina, e maka provokatorina, uga gelah Paulus ras temanna si Gayus banci min ndarat i bas kuta e nari. Sebab ai kari enggo berbahaya kari bisnisna adi je Paulus. Bage kira-kira situasi konteksna enda. Nah, kekelengen Tuhan. Ibahanna me perpakaten enda, persepakaten enda, alu menanamkan yang sangat sensitif, itulah agama. Nah, itu dia. Jadi, dia membuat agama menjadi titik berangkat kemarahan orang-orang yang ada di Epesus, khususna si seri pendahinna ras ia bage. Jadi, alu emosi, ndai kin pe kap enggo ka terganggu secara ekonomi, enggo ka berkurang income, tambah ka yang sangat menyentuh hati adalah agama, ya, orang ini bersatu padu untuk menghantam Paulus ras temanna si sada dahin. Bagem situasina, kekelengen Tuhan. Alu turi-turi enda ndai enggo banci sidah, maka si Demetrius enda lit nilai bisnis yang tidak sehat ditanamkannya. Si pertama, dia menghalalkan segala cara. Orang mau salah dalam iman pun, asal dia punya keberuntungan, itu tidak masalah bagi dia. Itu yang ditanamkan Demetrius ras teman-temanna enda kerina. Jadi papak pe kalak, la masalah bana. Si penting bisnisna lancar. E kuakap perlu kal jadi pertenget man banta kerina. Perlu jadi pertenget. Em ka adi enggo dasar bas otak enda keuntungan-keuntungan ekonomi-ekonomi. Jadi, la terjeng ndai ngenca si lakuken Demetrius. Ada kesalahan yang lain supaya bisnisnya lancar. Dia muncul sebagai provokasi di bidang agama. Nah, itu yang dilakukan Demetrius. La kapna masalah, la kapna salah, kekelengen Tuhan. Nah, mungkin banci siidah di sekitar kita pun lit si bage rupana i bas ia ngelakoken pendahin. Melala kejadin si bage. Enda jadi persinget kal man banta. Perlu nge kita rukur. Mungkin teman-teman kami, turang senina kerina, si, ya, si erdahin perlu ngukuri jiwa entrepreneurship. Entrepreneurship itu jiwanya positif. Labo jiwanya ngerontangi bage, la bage jiwana. Bisnis pun kalau menghalalkan segala cara, itu tidak sesuai dengan teologia kerja yang kita pahami sebagai orang Kristen. Kerja itu adalah pelayanan kepada Allah. Dan kalau dengan pelayanan itu kita mendapat berkat, itulah Tuhan memberkati kita melalui pekerjaan kita. Situhuna, jadi bukan bisnisnya nomor satu. Pelayanannya, pelayanan bisnisnya. Alu bage, kekelengen Tuhan. Dan kita piga-piga persinget man banta kerina. Soalna, mungkin sedekah enda banci jadi enggo iajari kita, entrepreneurship enda labo bisnis ngenca, tapi segala sesuatu yang kita lakukan, pekerjaan kita, baik pegawai, baik si ku juma ku rumah, baik perbinaga, e kerina sebenarnya kalau kita tanamkan nilai entrepreneurship, itu akan memberikan jiwa yang positif man banta. Contohna, arah kata enda, aku dat persinget menurutku man bangku adalah hati-hati memakai pekerjaan dan usaha apapun yang kita lakukan. Ula min usahanta e erbahanca kalak papak. Usahanta e erbahanca kalak papak. pengajaren-pengajarenta arah usahanta e erbanca kalak reh dauhna ras Dibata, itu perlu hati-hati. Perlu hati-hati. Kekelengen Tuhan. Kita kerina, maun-maun dah kam, kita engka si buali banta pe dah kam. Si buali banta. Erkiteken pendahin. Terkadang kita menghalalkan segala cara supaya dapat untung besar gitu. Terus siajari ka kalak si deban. Sebagai Demetrius, ajarina ka kerina kalak si deban, provokasina. Supaya yang dia lakukan itu sepertinya benar gitu. Kita pe maun-maun dah kam bage. Kita nge malas masuk lampas bage. Umpamana kekelengen Tuhan. Malas kita masuk lampas, ntah reh lampas ngajar. Lit ka temanta lampas rusur. Sibereken ka masukan-masukan atau suntikan-suntikan supaya dia tidak cepat lagi datang. Gelah kita pe banci benar. Bage kira-kira itu kan mengajari orang salah. Itu tidak nilai entrepreneurship itu. Lang. Jadi, kalau ada sesuatu yang efektif, bage misalna, tidak selalu dia entrepreneurship jiwana. Bisa jadi kita papak pe banna enda. Rajin kal kam nak we, ninta bage. La pe bagenda dora, gitu misalnya. Bage ia kira-kira. Atau si ku juma misalnya. Iah, adi enggo peren kal, kai pe banci ngerondap saja, umpamana. Padahal kalau dari segi pemeliharaan tanah, unsur tanah, itu kurang bagus. Walaupun mungkin sekali-sekali bisa, tapi itu pada umumnya kurang bagus. Dah kan papak siajari kalak. Si penting, ya, praktis. Bage la, bukan itu sebenarnya yang diberikan oleh pengajaran PJJ-nta. Maka sipeduaken, ula arah usahanta ntah pe pendahinta kalak sakit. Ini khususnya pemberi kuliner lah umumnya ya. Kuliner termasuk si ku juma pe. Kekelengen Tuhan, melala cara erbahanca mungkin ntah buah-buahan ntah sayurta terlihat segar, tapi tidak sehat. Terlihat segar, tapi tidak sehat. Ingat itu. Itu bukan sesuatu yang diinginkan oleh Tuhan. Entah tomat, entah sayur, entah brokoli, entah buah-buahan, apapun itu, kai pe ning kalak adi tehndu e la sehat, mohonlah, jangan dilakukan karena Tuhan tidak suka. Entrepreneurship bukan menghalalkan segala cara. Kita harus memperhitungkan banyak segi bas kegeluhenta. Labo banci iempeti saja. La banci. Bage me ia. Jadi, si ku juma pe harus pelihara tanah, sayang sama tanah, sayang sama tumbuhan. Kita tidak harus paksa tanah itu memberi banyak sama kita. Filosofi Ibu Pertiwi e dah kam, kekelengen Tuhan, perlu kal sicamkan. Kalau tanah ini ibu kita, dia yang mengandung semua makanan kita dan mengeluarkan dari situ. La kin kak ndu wajar ia ipelihara. Bukan disuruh, dipaksa terus mengandung sama kita. Itu jahat gelarna, teman senina. Itu salah. Maka sekali-sekali bereken pupuk organik, bereken hal-hal si memberikan hara tanah tinggi, kesuburan-kesuburan tanah meningkat. Tolonglah, itu kuakap perlu kal sicamken kerinana. Jadi enda bukan hanya si ku juma, bukan hanya entrepreneurship, kerinana si ku kantor pe. Ula erkiteken pendahinta, kalak si deban sakit, atau si erbinaga kuliner. Si masukken kerina, misalna si la sehat lah bage ia. Gelah banyak untung. Bahannya kurang sehat pun tidak apa-apa, itu salah. Salah. Erdosa kita nandangi pendahinta. Kuakap penting e sigermetken, kekelengen Tuhan. Maka ula erkiteken usahanta, kalak si deban itokohi gitu. Jadi dengan usaha kita melakukan dosa, padahal dengan usaha kita melayani. Alat Allah memberi berkat kepada kita. Itulah usaha. Alu bage kekelengen Tuhan, ula kita nokoh bas pekerjaan kita. Jangan-jangan pekerjaan itu menjadikan kita jauh dari Tuhan gitu. Ula kita nokoh. Adina la mbue kin, misalna mejile barangta, pisahken si mejile ras si la mejile. Enda si la mejile teman, enda si mejile lain ban ergana, sampati kami ninta. Bage kira-kira. Enda si persada kerina seh maka si mejile ndai pe enggo jadi macik ia dengan harga yang tinggi, kan? Situhuna kita salah kan, teman senina. Salah kita di situ. Bage me ia kekelengen Tuhan. Kembangken usaha si mehuli ninenda. Jadi labo pertaktaken untung rugi ngenca mendirikan usaha ini, bukan. Tapi baik atau tidak, berguna atau tidak untuk orang lain. Jadi ku je pe igargari ia sebagai orang percaya. Bagem ipasu-pasu Tuhan pendahinta. Aku yakin kalau kita berjalan erdahin secara positif, hasilnya pun akan positif man banta kerina. Aku yakin kita mendapatkan hasil si mereken pasu-pasu si luar biasa man banta. Terpuji gelar Tuhan. Selamat bekerja.